Corsia 1 del Moro Niccolò, corsia 2, fascina al S, corsia 5, piccolo Francesco, corsia 6, Marco 13. Corsia 1 del Moro Niccolò, corsia 5, piccolo Francesco, corsia 6, Marco 13. Corsia 1 del Moro Niccolò, corsia 5, piccolo Francesco, corsia 6, Marco 13. Corsia 1 del Moro Niccolò. Grazie.